Eh, lampu lah mati lo. Ari lah ujan lo. Ma patuik lo. Telepon sadiah lah. Payah lah, mah. Telepon paja je tu, ah. Reply tu, ah. Halo. Ah, halo, El. Di ma, El? Kau di rumah, Bang. Oh, di rumah, tunggu rumah, ari ujan lah. Ka pai ka rumah, ah. Ah, mari, mari lah. Alah, capek saketek. Ayo, di rumah lah, telepon ko, HP ko, kalau kanai aia, mati ya lah. Ah, tunggu rumah yo lah. HP ang HP Cino tu yo. Nampak se lah. Kiro rusak lai, meledak lai. Ah, mari lah. Lampu lah mati lah. Ko mato lah mulai rabun kelek lah macam tu. Ado nan nampak lah dah. Hei. Awak tibo di rumah, iko rumah, lai nak salah rumah tu. Di rumah kosong tu rumahnyo. Halo. Tak jangke tu, nak takalok lai ko. Wah, lah mode Wisma, kamar bara kamar kini ko? Lai rumah ko, lai tak pembantu. Al. Ma, rumah nah. Rumah, tapi namo depot air ah. Ni siko rumah yo, ado tibo-tibo dah. Al! Lah kopok angkau mah. Ni siko rumah yo, ado tibo-tibo dah. Al! Dah makak ko. Paja makak ko. Basah bana ang mah. Lalok-lalok tu karajo ang, model ayam sakik ang mah. Oi, paku triplek ah, yang makak tu tibo nah. Saya ndak tahu situ. Baleh urang sakik, kadang sakik stroke lah, tahun lalu ah makak tu. Dia nak corona urang tu. Corona-corona janganlah, lah siap PSBB mah, corona-corona jangan. Yo, dia nang lamo bana konek ang tadi. Dia bajuang balang-balang kau, dia lapah dia. 3 jam dia nunggu situ ni, lamo bana tu. 3 jam lalu sebuah seminggu, takalok yang ado deh. Apa tu, kalau hari lah malam, hujan lampu ah. Ah, mancak, Pak. Ado link. Lai ado link. Tapi nak sekuat mungkin dak lo. Lah, mana lah, kecil buah. Mana dulu dak. Kalau di siko, tatangko lah 68 tu. Eh, ado muat? 89 ah. Ah, 89. Ni dulu acak cek. Apa ya? Ni dulu cek dak. Duduk, duduk, duduk dulu, duduk dulu. Lalu dua. Eh, yang ni dibisian nak tentang tu. Dah. Yo mah, kalau awak mangecek, lansuang tarang di urang. Harus dibisian lu, dibisian tengok. Ah, tu dibisian lu ah. Capek lah dibisian, anu dibisian be. Ang kesana mah. Bah. Dia tadi muang. Ada. Eh, sakali je bisa habis dia bisian ah. Eh, tarang ah. Dorang, cik, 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 cik. Ah, kau. Kami cik ah, kau. Tadi urang ah. Ah. Boleh. Hadiah lah, Mak. Ah. Awak lah ada bisian ah, ada nak tungguan jo lai. Main gayang tu. Jadi, ba maling tu. Apo? Yo, ado dia. Tapi mah, kawan awak manjua. Kan manjua awak kawan inyo lo. Banyak ah tikai-tikai tu ah. Isi ah. Bisa-bisa dia. Tapi nyo mah harus loading tu ah, namo white-white tu ah. Apa nak? Nak kakak tu ado, ado, ado. Tapi kita dulu yang white, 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 ya. White tu samo jo whiting mah. Ado dia. Ado. Ya. Namo bule. Bule yang merah. Bule tu Kalemiang kini tu, di bawah kaki wak kini tu, buliah tu. Pagi siang sabuah inyo, santai-santai lari ah. Itu patang dia, patang jo kini tu beda. Samo jo pagi jo sore. Maksud subuh. Pagi istilah kau, Bang. Pagi lah. Ah, cukup banyak, Bang. Iya. Telepon aja. Tanang sajo, telepon masalah geliang tu nyo. Jan ragu urang lah. Nomor e ado siko kini ko. Namo e Bule Japang, ah, nyo ko. Bayu namo pacar ang buek mah. Bayu lah. Ya. Halo, Bul. Ha, ado ang bingkaruang. Di rumah, Bul. Ado lalok di rumah, ha. Ah, awak tu apo ceko lah. Ah, namo e Tandem. Itu. Lah, ya, dulu. Yes, of course. Ah, tak, Bul. Tunggu ah, sampai biasa. Yes, I have. Alright, alright. Okay. Ah, oke, Bul. Ready kini ko mah. Pasti tu. Pasti nya. Awak malu di dulu tu, nak tu. Sesuai tu. Sesuai. Malu je duit tu dicari ko ya. Hubungi lu. Kau lah kalah lo. Kurang ndak lo aktif lah. Ya. Eh, Bambot. Kau ado bisnis tek budak. Siko lah awak utak nak. Dak, weh. Kau ado cingkarik nan. Siko lah utak. Utak macam mana? Kau dah. Dah ado dah cik barang tu. Ah, mangan kau. Barang tu. Anggo mangkiong ah. Mangkiong barang kau. Dah. Ana tanyo kini kau. Kamari bilang bawa dia nah. Indak, ko si AL samo si Ade nanyo barang. Barang apo? Jan kareh-kareh dagang cek, ko buser sisi siko. Ah, kirim jangan sakali mah, bubuk-bubuk. Urang kician ayam, bubuk. Ayam yo, sabu-sabu. Oh, lah, eh, bali banyak lah, bali banyak. Bara mintak, eh? Cek ampek. Ampek apo? Itu lah lu pasti, ampek samo lah, baretong ado anak mah. Yo, cek ampek lo. Ah, dek tu lo. Kalau ado barang udah dapek ini, bah. Ko pasti, bah. Alah, ang tunggu siko, ah, den dapek ka rumah. Lah, ang tunggu siko. Kepeng kan ado ang? Kepeng ado, aman. Kepeng sajo. Ah, tunggu siko ntak. Dek sakik tu. Sakik kau. Janganlah, bukuk ni, tak lah. Eh, ni nak serak kamar tu, sen dulu. Senang ya. Aku lah nangis tadi. Apa mirip? Lagi yang ngarah mama dia masak tadi. Tantang urang barat, eh, nyo rusak-rusak urang Indonesia. Nagari ang iyo lah. Ang kuang dan ni kuang raso. Ni ado ama den ko. Haram eh den ambiak ko mah. Bican preman ko lah. Alih den nak sepe nyo. Aduh, itu nang talonsuang kareh ko nyo. Ah, si Ambuik tu. Lamo bana lah nak tatangkok. Ah, tu nyo. Ai tibo, eh. Oh, dia, lamo dia? Lamo bana dah tibo. Barang dari sarang bingkaruang nah dia. Alhamdulillah, terus lah. Lek nak do apo ko? Nak do bisnis ko? Tadi nyo lah lewat deh. Pe lah awak suruah pulang, karena jam dinas lah habis. Ah, jadi, Bang. Barang bodoh ko? Barapo dah? 2000. 2000. Jadi tiok 2000 ah. Ko bali kacang goreng? Bang? Ko piti bali 2000 gadang, lai pamain. Eh, mah, 2000 gadang. Kacang goreng iyo mah. Untuang salah dah lo. Balian tinggi. Sudah. Ang kaji, nah, nyo takah itu, santai se lah. Ado nu kuasa siko mah. Boleh buka kuasa. Ang kuat, ko dari sarang bingkaruang, dari ambian ko mah. Rancak urang lah. Minyak ko mah. Eh, minyak. Ha. Bila dah? Aduh. Manyabu ka manyabu, tak ang tu. Marusak bangsa Indonesia, buliah. Nagari ang buek kako no, ah, dah. Nagari den. Den lagi langgar mama den nya. Ba, ujan lah tajuah rumah. Den pidan ujan ko ka berok deh. Ah, den turuik lu, ba. Ah, capek stek ya, aku lah gantuang lah, gua. Pandang lah. Sak cilik, mah. Aman nyo, 1 minit tibo siko den, mah. Tibo siko lah. Oke. Pandang lah, bro. Wah, Bul. Wah. Ni tu. Ko barang main tu nah, mah. Tadi nyo juruk-juruk stek, juruk stek. Ujan ka den suruh. Aman, mah. Nyo. Bulu. Habis ni, bang. Sabar dulu. Pangan ni, ya. Bara tadi? 200. Ko bara ko? Bara bakwan tu nak pek deh tu. Ah, itu, bah. Batua ciliak lah kini, mah, sabar, bah. Beti tu. Dah, apa dia? Banyak nak kandak, eh. Paket murah tadi dah kata, kan naik. Wah, tong salah. Ko cabi piti tu, lem tu ko. Cabi piti ko, cabi tu ko baluang. Ya, sun, no, ha. Ha. Oke. Limo, ah. Oke. Nah, ko barang. Merusak Indonesia, ha. Minta-minta itu yo karajo ang lai. Ang karajo ang bakuli. Ang minta lo uuk bae. Ko dang uuk ah. Den agiah kukuak ayam ang. Oh, sakik ah, ang gilo ah, pai. Lari jan ah, pandai lari di mah. Yo, pakai pek. Dah, pek. Tangah urang gua. Tangah, tangah. Ah. Cubo capek, cubo capek, cubo. Den caliak, den tes nyo ado ori ko. Eh, ori tu mah. Tanang, tanang. Kalau basamba pun mah. Ah, lah boleh basamba. Salah, iduang ang nah. Cubo tu ah. Ah, cubo lah, dang. Kidek lah, tanya ko. Ah, aman tu mah. Jan lah gurau lai. Asin mah. Asin tu. Asin lah. Dia asli ko. Pasal serak dang ah. Ko garam ko mah. Onde. Ko aman ko dong. Ko ka jalan ni lah. Aman ko. Untuk warga Indonesia, jauhi narkoba. Dekati janda. Understand? Jangan lupa, negara Indonesia anti subscribe, bro. Anti narkoba.